مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اربدانه سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاهش کو مستی میں وہی اول، wahi Akhir, wahi Yasin, wahi Taha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan masjid. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so barga. E inshallah, azordi, se premie Muharramul Muharram, 1442 Hijri. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer sa lane la vinn mubarak pou mousalman. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer sa lane la vinn enn rahmat, enn barakat pou nou. E nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, si arive li deside pou donn nou nou lamor, li donn nou nou lamor kom enn mousalman e avek iman, inshallah. Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, so lavi, li ti gagn enn lavi mubarak. Enn lavi kot Allah subhanahu wa ta'ala, li donn li enn mesaz pou donn ummat Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Muharram, li enn kalite mwa kot nou mousalman, nou kalandriye, li koumanse, premie mwa, se Muharramul Muharram. Alor, kouma li koumanse par Muharram, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li koumanse dapre nou hijrat. Vedir kan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer hijrat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti kit Makka, ti al Madina, alor Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anh, dan lepok Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anh, Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anh, li finn etablir enn kalandriye pou bann mousalman ki nou apel li kalandriye islamik, koumanse par Muharramul Muharram e li termine par Zilhajj. Mintnan, kouma pou koumans sa kalandriye la, ena boukou bann evennman ki vini. Ena lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nesans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann premie sign de revelasion lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou, boukou bann evennman esansiel, me Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anh finn swazir hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski apre hijrat, ki bann mousalman inn koumans fer progre dan sa dunya la, akoz hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, boukou kiksoz finn sanze. Alor Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anh finn swazir hijrat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou koumans kalandriye islamik par Muharramul Muharram. Mintnan, azordi se zedi, vedir kont li zedi swar. Alor, nou mousalman, zedi swar li deza enn zour mubarak pou mousalman. Apre Salatul Maghrib, nou rant, nou sanz nou zour. Alor, azordi, zedi swar, alor demin se Yawmul Jum'a, vedir nou koumanse mem nou lane dan enn kalite mwa, nou koumanse mem avek ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. E deza, zedi swar dan limem ena boukou bann fazilat, li kont zour de Yawmul Jum'a, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li tawfik pou fer salat, alor so salat li fer toulezour. Me sa salat ki nou fer dan sa 24 er Yawmul Jum'a la, li ena enn lot fazilat, li ena enn lot bienfe. Par exanp, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si enn personn li akonplir Yawmul Jum'a, vedir li ekout so khutba, li fer so de rakat salat, ena enn gran fazilat. E selwi ki rat trwa Jum'a san okenn rezon valab, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li ena sans ki li gagn so lamor oubien kom Nasara. Dan enn lot rivayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li anvi bann personn ki pa sorti zot lakaz pou vinn fer Yawmul Jum'a, pou vinn fer Jum'a, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li anvi sorti e li al met dife dan so lakaz. Kifer? Parski Yawmul Jum'a, zot pe rat enn gran ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala ki nou apel Yawmul Jum'a. Par exanp, si enn swalat, nou finn fer swalat, nou fer namaz Fajr, nou rat namaz Fajr, nou kapav ranplas li apre. Nou rat Zohr, nou kapav ranplas li apre. Parey koumsa mem nou rat Asar, Maghrib, Esha, nou pou kapav ranplas li apre. Me si nou rat Yawmul Jum'a, nou pa pou kapav ranplas Yawmul Jum'a, nou bizin fer namaz Zohar dan so plas. Parski kondision pou fer namaz Jum'a, se ki reyni boukou dimoun ansam. Lerla so kondision vedir bizin ena boukou bann personn pou nou kapav fer sa ibadat la. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, so lavi, 53 an dan Makka Mukarrama. Li'nn pran nesans dan Makka, li'nn grandi dan Makka, li'nn gagn so bann premie revelasion dan Makka. Alor, 53 an, li'nn res dan Makkatul Mukarrama. E letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li fer hijrat, li res 10 an dan Madinatul Munawwara, e a laz de 63 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gagn so wafat. Alor, nou mousalman, nou ahl iman, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn nou boukou bann fazilat, boukou bann bienfe. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, bann oulama karam avan, bann aimma karam avan, zot inn swazir Muharram, kifer? Parski ena enn sapit, enn leson pou mousalman dan Muharram. Zot inn swazir Rabiul Awwal, le mwa de Rabiul Awwal, trwaziem mwa dan kalandriye islamik, parski ena enn leson pou mousalman. Ena Rabiul Sani, bann oulama karam finn swazir sa mwa la osi, parski ena enn gran leson ki Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu pe donn nou. Alor, si nou kalkile 12 mwa dan kalandriye islamik, koumansman, li donn nou leson. 10 zour Muharram, li explik nou bann leson ki ena dan Muharram. Muharram, se pa zis enn leson Sayyidina Imam Hassan Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Li ena lavi de Ahle Bayt ladan, ena plizier bann evennman ki finn pase dan Muharramul Muharram. Alor, bann oulama karam finn swazir 10 premie zour pou nou, nou donn sa enn nom ki nou apel li majlis. Vedir, nou fer majlis, nou rakont lavi de bann Ahle Bayt, koumsa nou gagn enn leson, nou gagn enn fason viv, kouma bann Ahle Bayt ti pe viv, alor nou osi nou adopte mem prinsip. Parey koumsa mem vini Rabiul Awwal, sa si nou swazir 12 zour. Alor, sa 12 zour de Rabiul Awwal Sharif, nou fer majlis, nou donn li enn nom majlis, an vre dir, se enn formasion ki bann oulama karam inn met an plas pou ki nou mousalman, nou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem, Rabiul Sani, bann oulama karam ki zot fer, zot finn dir nou 11, zot finn met 11 zour an plas, pou ki 11 zour nou gagn formasion, enn Allah subhanahu wa ta'ala, so gran wali, Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu. Alor, si nou kalkile, pran Muharram pou vinn ziska Zilhaj, ena 33 sesion an plis ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann oulama karam finn met an plas pou nou, pou ki nou mousalman, letan nou konn zot lavi, nou adopte zot prinsip, nou ekout zot bann leson, nou adopte bann konsey, ena bann bienfe alor ki nou gagne. Si nou kalkile 10 an avan, 20 an avan, 30 an avan, 40 an avan, 50 an avan, nou trouve dan enn lakaz ki ena set personn, alor sa set personn la, enn sel personn travay, tou personn manze bien, tou personn dormi bien, tou personn met zot linz bien. E sa mem aksion, nou fer li 50 bann ane apre, nou trouve ki dan enn lakaz ki ena set personn, kat travay ladan, trwa pa travay, alor la si nou dwa entel, nou dwa lot, nou dwa lot, nou dwa lot. Pou ki sa bann rezon la? Par exanp, sa mem kiksoz ki 50 an avan nou ti pe rakonte, sa mem kiksoz nou vini, sa mem kiksoz nou rakonte, rakonte ziska azordi, sa mem nou pe rakonte. Me ki problem ladan? Vedir lefe ki ti ena dan sa bann lepok avan la, sinserite ki ti ena dan sa bann lepok avan la, azordi nou nepli ena li. Dan enn fason, Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev sa barakat la. Alor, sa 33 zour an plis ki nou ti pe fer, 10 zour Muharram, 12 zour Rabiul Awwal, 11 zour Rabiul Sani, sa 33 zour la, dan enn lot fason, li ti pe motiv bann mousalman, ki li misie, ki li madam, ki li zanfan, zot tou kone ki la Muharram ti pe montre enn respe. Ki dan mwa Muharramul Muharram, tou dimoun fer erer. Me dan mwa Muharramul Muharram, nou pa fer bann lamizman. Dan Muharramul Muharram, nou pa fer bann kiksoz ki pa bizin, nou ekout, parski avek lamour Ahle Bayt, nou evit boukou bann kiksoz. Parey koumsa mem, letan ariv Rabiul Awwal Sharif, akoz muhabbat pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn mwa mubarak, alor sa mwa la, nou fer bann kiksoz plis an plis. Nou fer bann Quran Khani, nou fer tilawatul Quran, nou fer Fatiha, nou gagn barakat an plis. Me sinserite ki ti ena avan e sinserite ki ena azordi, li pa parey, se enn mond diferans. Dan enn lot fason, nou kapav dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev sa barakat ki ti ena la, Allah subhanahu wa ta'ala inn anlev sa. Koumsa mem, letan nou retourn 50 an alaryer, pa ti ena bann fasilite kouma azordi, bann explikasion an detay, me zot ti pe lir zis enn liv majlis, zot lir li an ourdou, zot rakont enn tipe an kreol, zot fer Fatiha, me ti ena enn respe, ti ena enn lot kalite iman. Sa iman la ki ti ena avan e sa iman ki ti ena azordi la, li pa parey. Barakat ki ti ena avan e barakat ki ena azordi, li pa parey. Kifer? Parski sinserite mem nou pena. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li grandi dan Makkatul Mukarrama, li pran nesans dan Makkatul Mukarrama, li grandi dan Makkatul Mukarrama, li vinn enn komersan dan Makkatul Mukarrama, li marye dan Makkatul Mukarrama. Laz de 53 an, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit Makka, li fer hijrat, li al Madinatul Munawwara. Alor, bann Quraysh, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn marye, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn plizier bann zanfan. Parmi bann zanfan ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ena, ti ena enn ti garson, dan lanfans mem, li ti fini gagn so wafat, li ti apel Hazrat Ibrahim radiyallahu ta'ala anh. Vedir ti garson Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so ti garson. Alor, dan peryod ki sa zanfan la inn gagn so wafat, li ti dan enn peryod de leklips. Bann Quraysh, letan li trouv sa, li dir, "O Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be to garson inn gagn so wafat, inn gagn so lamor, akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway leklips." Be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si li ti anvi, li ti kapav dir bann la, "Wi, akoz mo garson inn gagn so wafat, e Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway leklips," li ti kapav dir sa, e sa ti pou manipil bann Quraysh, koumsa zot pou aksepte Islam. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa, li'nn koumanse mem dan enn plas de onette, li'nn koumanse mem dan enn sinserite, li dir, "O bann Quraysh, lamor de mo garson, se enn lot soz, e sa leklips la, se enn lot soz." Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn aksepte koumans enn kiksoz mem par mansonz, li pa'nn aksepte koumans enn kiksoz mem par bann kiksoz ki pa bizin, me li'nn aksepte koumans enn kiksoz par onette, par sinserite, e apre ou'nn trouve ki mousalman kouma enn fleri. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O bann Quraysh, si mo dir zot, lot kote kolinn, ena bann larme ki pe atann nou, alor, eski zot pou krwar?" Bann Quraysh dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn trouv twa pran nesans dan Makka, nou'nn trouv twa grandi dan Makka, nou'nn trouv twa fer marye dan Makka, nou'nn trouv twa fer komersan dan Makka, zame, zame to pa'nn finn koz enn mansonz. Alor, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo aksepte twa. Mo aksepte ki lot kote kolinn ena enn gran larme ki pe rod detrir nou." Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si li ti anvi, li ti kapav manigans enn tigit, fer tou sa bann Quraysh la aksepte Islam. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn fer sa, li'nn koumanse mem avek baz ki koumanse par sinserite, koumanse par onette, koumsa mem li ale mem. Mintnan, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kit Makka, a laz de 53 an, li al ver Madinatul Munawwara. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li al dan Madinatul Munawwara, sitiasion ki nou ete, li pa ti parey avan. Alor, dan sa lepok la, ti pe gagn bann problem, pa ti pe kapav propaz din ouvertman. Ti pe bizin propaz din dan bann lakaz, par exanp, dan Sayyidina Zaid bin Arqam radiyallahu ta'ala anhu so lakaz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn din. Parfwa, ti pe ansegn din anba pie, parfwa, ti pe ansegn din enn plas an kasiet, me ouvertman pa ti pe kapav. Dimoman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li kit Makka, li al Madinatul Munawwara, alor sa, se enn nouvo etap pou mousalman. Aster ki mousalman li koumans progre, aster ki mousalman li koumans lib, aster kouma ena enn sekirite pou mousalman. Alor, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, depi Makka mem li pe gagn wahi, alor li fer so hijrat, li ariv Madinatul Munawwara. Apre, nou pou dir ki kit Makka al Madina, nou pou apel sa hijrat. E kalandriye islamik, samem ki nou dir hijri. Hijrat se hijri. Vedir hijri se lane, e hijrat se sa aksion ki linn kit Makka, inn al Madina, sa nou pou apel li hijrat. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu lid-dunya." Li dir ki tou bann amal, tou bann aksion ki nou fer, li depann lor nou niyat. Si nou fer niyat, nou fer enn hijrat akoz enn madam, alor, zis sa madam la nou pou gagne, epi apar sa, nou pa pou gagn okenn sawab. Me si nou kit fer hijrat la, nou kit nou landrwa oubien nou pei, nou al dan enn lot plas, nou fer hijrat, nou al enn lot plas, akoz Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou gagn rahmat Allah e Allah subhanahu wa ta'ala li eskiz tou ou gouna. Vedir si enn personn, par exanp, li dan enn landrwa ki avek boukou tantasion, ena tou bann kiksoz tante laba, alor pou protez so iman, se li kit sa landrwa la, li al dan enn lot landrwa akoz Allah so Rasoul, a kondision ki niyat se zis pou Allah avek so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li vinn absoliman parey kouma enn ti baba ki fek pran nesans, parski linn fer sa hijrat la akoz Allah pou sov so iman. Alor, mousalman, si nou get bien, tou bann kiksoz ki ena, alor li depann lor nou iman. Nou iman kouma li ete, nou iman li solid, nou iman li feb, nou iman kouma divan, kouma nou iman ete. Alor, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gagn verse Quran, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar." Zot mem meyer kominote ki finn paret parmi bann dimoun, parski kifer, zot ordonn lebien e zot anpes lemal. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan ariv Madinatul Munawwara, li koumans etablir bann kiksoz islamik pou mousalman. Li koumans montre bann mousalman din al-Islam. Bann sahaba karam aprann. Bann sahaba karam montre bann tabi'in. Bann tabi'in aprann, montre bann tabi'ut tabi'in. Koumsa mem, zenerasion par zenerasion, sa ledikasion din al-Islam la, li koumans partaze. Pran 10 an dan Madinatul Munawwara, sa progre ki mousalman inn fer dan Madinatul Munawwara, dan sa 53 an dan Makka la, mousalman pa'nn gagn otan progre ki dan sa 10 an Madinatul Munawwara. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn montre enn mousalman so responsabilite ki ete. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu osi, li dir sa, li dir, "Mo pa anvi trouv enn personn rien a fer. Swa li fer kiksoz pou dunya, swa li fer kiksoz pou axirat. Zame li pa anvi trouv enn personn, enn mousalman sirtou, rien a fer." Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al dan lafore, ou koup dibwa, ou vini, ou vann sa dibwa la, ou amenn lamone la halal dan ou lakaz, li meyer ki ou dimann bann personn." Vedir, li meyer ki ou fer mandian, ou demann bann personn kas. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem dan enn hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li zwenn enn sahabi, li dir, "O sahabi, to pa travay?" Sahabi la dir, "Ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, non, mo pa travay, mo pena travay." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ki kiksoz ki to ena dan to lakaz, ki to kapav vann li?" Li kalkile, kalkile, kalkile. Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo ena enn lili. Alor, mo anvi vann sa enn lili la. Sa enn kiksoz ki mo ena dan mo lakaz, e lili pa ti kouma lili king size azordi, li ti enn lili ki inn fabrike, li pran kat dibwa, kouma li fer enn lili, alor li anvi vann sa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran sa lili la. Li fer elan ki, "O bann sahaba kiram, kisannla dispoze pou aste sa sahabi la so lili?" Enn sahabi lev lame, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo dispoze pou aste sa lili la 1 dinar." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ok, pran to 1 dinar, to vini." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran sa 1 dinar la, li al bazar, li aste enn as, li vini. Vedir, ti ena enn as ki nou koup dibwa avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li met so lamans avek so lame e li donn sa sahabi la, li dir, "O sahabi, pran sa as la, al koup dibwa e letan to gagn to larzan, to swagn to lafami avek sa." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn aksepte ki mousalman res rien a fer. Vedir touzour ki mousalman, li bizin fer enn aksion swa pou dounia, swa pou axirat. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li montre responsabilite bann mousalman, koumsa mem grandi, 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 ziska inn ariv enn moman kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pran ziska Makka pou vinn ziska 10em ane de Madinatul Munawwara, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn explik tou bann mousalman ki bizin fer, ki nou gagn drwa, ki nou pa gagn drwa, tou bann kiksoz, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam explik zot. Ziska inn ariv enn moman kot tou personn bizin kit sa dounia la, parey pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Kullu nafsin zaikatul maut", sak enn nafs bizin gout lamor, koumsa mem inn ariv ler ki pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit dounia. Letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kit dounia, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam akonplir so dernie hajj. Dan dernie hajj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mont lor samo, ti ena anviron 140 000 personn, anviron 140 000 sahaba ki'nn fer hajj avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dernie hajj. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam mont lor samo, li dir, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Ki, o bann sahaba kiram, eski zot temwagne ki azordi, mo mision ki Allah subhanahu wa ta'ala ti donn mwa, temwagne ki tou bann kiksoz, sa responsabilite ki ti ena la, mo'nn montre zot tou. Bann sahaba kiram dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, wi, nou temwagne ki tou sa mision ki Allah ti akord ou pou donn nou sa mesaz la, ou'nn akonplir li A depi Z. Vedir tou kiksoz ki ti ena pou montre, ou'nn montre, tou kiksoz ki gagn drwa, ou'nn montre nou, kiksoz ki pa gagn drwa, sa osi ou'nn finn montre nou." Alor, plizier bann sahaba kiram inn koumans plore. Sa ti enn sign ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou kit zot, pou kit Madinatul Munawwara pou gagn so wafat. Alor, plizier bann sahaba kiram tris, ena bann sahaba kiram pe plore, parski sa se enn mesaz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe donn mousalman ki li pe kit dounia aster. Samem so dernie hajj. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer so dernie hajj, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam retourn dan Madinatul Munawwara. Letan retourn dan Madinatul Munawwara, ti ena bann kiksoz ki dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti ankor fer, me apre ki li finn fer. Par exanp, dan lepok Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, koumsa mem, nou pou koumanse Khulafa Rashidin, vedir dan Muharram, nou explik lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so dernie bout, vedir so wafat, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu so khilafat, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali, Bibi Fatima, Hazrat Imam Hassan, Hazrat Imam Hussein, lerla ki nou ariv lor 10em, inshallah nou pou ariv lor 10em Muharramul Muharram. Alor, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam retourn dan Madinatul Munawwara, ena boukou bann sahaba kiram ti tris. Mem Muazzin-e Rasoul ki nou apel Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, sitan zot ti atase avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti kontan Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer li vinn kom so muazzin. Letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti malad, alor, dan prezans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ki ti diriz swalat kom imamat. Alor, letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so maladi inn agrave, sa inn vinn plis ankor. Alor, ena boukou bann sahaba kiram inn koumans plore, boukou bann sahaba kiram inn koumans dekouraze. Me ena plizier bann sahaba kiram ki dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa mision ki ou'nn koumanse la, inshallah, nou pou pran li, nou pou al boukou lwin." Alor, ena boukou bann sahaba kiram ki sitan ti atase avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parey kom Muazzin Rasoul, ki nou apel li Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu. Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, li ti enn esklav. Alor, li ti enn Afrikin, ti enn nwar. Alor, Sayyidina Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu inn gagn valer gras a Nabi Karim Muhammadun Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer li vinn kom so muazzin. E Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, letan inn koumans donn azan, alor Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, letan li ariv, "Ashhadu anna Muhammadan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam," ki Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu ti pe fer didar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti pe fer ziyarat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li ti pe tourn so figir, li ti pe get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vizaz moubarak. Me apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu inn dekouraze ziska li kit Madinatul Munawwara, li al lezot bann landrwa. Letan li al lezot bann landrwa, li kit Madinatul Munawwara pou sa pa revey so lespri oubien sa pa fatig li, li kit Madina, li al enn lot landrwa. Dan so rev, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn dan so rev. Li dir, "O Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, eski to pa anvi zwenn mwa? O Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, eski to pa anvi vinn dan mo lavil?" Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu pran samo. Li sot sipa ki distans, li vinn dan Madinatul Munawwara. Letan li vinn dan Madinatul Munawwara, li sers Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam partou, li pa trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li al kot Roza Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, assalamu alayka ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam reponn, "Wa alaykumus salam ya Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu." Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu plore, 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 ziska bann personn koumans trouv Bilal Habshi. Zot tou pe insit Bilal Habshi, "O Bilal Habshi, donn lazan, donn azan, mo donn azan." Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu dir, "Mo pa pou kapav, parski letan mo ti pe dir, 'Ashhadu anna Muhammadan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam,' mo ti pe vir mo vizaz, mo ti pe get vizaz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Alor bann la insiste, insiste, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu dir non. Ziska bann sahaba kiram al get ti zanfan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Imam Hasan Husain radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Imam Hasan Husain vini, dir, "O Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, donn azan." E kan ti zanfan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir li donn azan, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu mont lor masjid. Letan li mont lor masjid, li dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu pe donn azan, koumsi antie Madinatul Munawwara li zwaye, vedir inn koumans kontan ki Bilal Habshi, sahabi Rasoul, muazzin Rasoul, inn retourne. Alor, tou bann personn, madam, zanfan, tou inn koumans galope, inn koumans vinn ver masjid. Letan Bilal Habshi radiyallahu ta'ala pe donn azan, letan ariv, "Ashhadu anna Muhammadan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu vir so vizaz. Letan li vir so vizaz pou get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu tom san konesans. E Bilal Habshi radiyallahu ta'ala anhu, li retourne, li ret ki Madinatul Munawwara, li al dan enn lot landrwa. Sa montre latasman ki bann sahaba kiram ti ena avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, arive koumsa mem, ariv dernie ler de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan so prezans, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti pe diriz salat, e koumsa mem, ki enn zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn santi li bien. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vinn dan masjid pou fer salat. Di moman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn dan masjid pou fer salat, ena bann sahaba kiram inn fini kone Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rantre par so parfin, par so mousk ki ti ena. Alor, ena bann sahaba kiram inn koumans tap lame. Vedir, pou signal imam ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, o Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, kontign to swalat. Li kontign so swalat. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, enn moman done, li ti pe anvi sorti pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer limam. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Bakr, twa kontign to swalat." Alor, koumsa mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer swalat, e koumsa mem inn ariv dan 12 Rabiul Awwal. Alor, li pa enn dat de konfirmasion, me bann oulama kiram dir 12 Rabiul Awwal, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li gagn so wafat, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inshallah, demin, nou pou explik enn tipe direkteman lor Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, apre wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn arive, kouma bann sahaba kiram ti dekouraze, kouma bann sahaba kiram inn perdi lespwar, me atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so konsey, zot pran din al-Islam, zot al ziska obou ki azordi tou kwin lemond ena din al-Islam. Dan sak kwin sa dunya la ena bann mousalman. Vedir nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ranforsi nou iman, li fer sa mwa la vinn enn mwa moubarak pou nou, li fer sa mwa la vinn enn mwa rahmat pou nou, li fer sa lane la vinn enn lane moubarak pou mousalman. E si arive Allah subhanahu wa ta'ala inn deside pou donn nou nou lamor, li donn nou nou lamor avek iman, e inshallah, li donn nou nou lamor kom enn mousalman. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.